Cuige míle duine cuairteid husbantas óliog agus technoliaachta BT in Lochlia a seo go ceann chead lá. An tuachtar an Michael D. Higgins a doscail husbantas go hefigiúlinne. Mína scrúda sat agus néfadtí atá na scrúda sat na dotí a ógamid. Tá is a going raibh dotí atá faoi anna chuid stras faoi na scrúda sat. Bratan along dotí stras ach ní raibh slí acu chun Daibhéid leis agus ceapimí bhfuil sé sin an háta chun díriú seo na scrúdú stáisinis. Thóg ar chuidhide seo ceartnaí ar Rose Breed agus bhí sé an carach dúin chun álamach an sléisfear chun an stradéirí a bhagus gana bheith faoin an grú. Seo go ceann chead lá ben chuid cead chuig go togra na feicáil an seo, mar le tras ní cheala nó dhearta TG ceair in Lochlia.